Tolong tampilkan tema Please, ayat tema kita. please show up our theme. Ya, mulai dari pertama. Jadi mundur. Starting from the beginning and let's go back. Ayatnya. The verses, please. Ayat dari Lukas 19. The verse from Luke chapter 19. Mulai ayat 11. Starting from verse 11. Luke 19, verse 11. Perumpamaan tentang uang mina. The analogy of a mina. Right. Ya. Uang mina The parable adalah of uang mina. uang mina adalah Mina money is waktu 1 kali 24 jam your time, 24 hour, yang diberikan oleh Tuhan kepada seluruh umat manusia. which was given to everyone. Kita membaca seluruh rangkaian perumpamaan tentang uang mina ini. Let us read every sentences about this mina money. Karena kemana-mana saya pergi, saya bertanya, baik kepada para pendeta, hamba Tuhan, mereka tidak mengerti apa itu uang mina. Wherever I go, I ask to the ministers of the Lord and I ask about this mina money. And most of them do not understand about it. Setelah Tuhan menyingkap dan mengungkapkan, baru juga saya mengerti. And after the Lord revealed to me, and afterwards, then I understand. Bahwa uang mina adalah waktu yang diberi oleh Bapa Yesus Roh Kudus. The pounds, uang mina bahasa Inggrisnya adalah pounds. The pounds is the time was given by the Holy Spirit Selama 1 kali 24 jam. as 1 times 24 hour. Selama 1 kali 24 jam, In 24 hours, engkau menggunakan untuk apa uang ini? what are you going to do with the pounds of your time? Jadi kalau dunia berkata, time is money. In the world, there is a saying, time is money. Waktu adalah uang. Firman Tuhan juga berkata, waktu adalah uang. The words of God also state that time is money. Uang ini adalah uang mina. These pounds is your time. Yang harus engkau investasikan. That you will need to invest your time. Bukan hanya untuk perkara-perkara dunia. Not only upon carnal or earthly things Kehidupan lahiriah. or physical living, Tetapi harus engkau investasikan untuk kerajaan surga. but you also need to invest it for the kingdom of heaven. Karena semua yang dapat dimiliki oleh semua manusia di muka bumi ini Because everything that can be bought on the face of the earth hanya dapat mereka kuasai, miliki dengan waktu yang terbatas.
They can only own it with a limited time frame. Setelah dia meninggal After he passed away atau kembali ke dunia roh, or goes back to the spiritual realm, berapapun besarnya, banyaknya kekayaan, usaha, harta benda yang dia miliki, how much, how big, however, the assets that someone has, tidak ada satupun yang dia bawa none of it he will carry ke dunia yang kekal selama-lamanya. into the spiritual and eternal realm. Ya, mari kita mulai membaca. Yeah, let us read. Untuk mereka yang mendengarkan Yesus di situ, And as they heard these things, Yesus melanjutkan perkataannya dengan suatu perumpamaan. he added and spake a parable. Sebab Yesus sudah dekat Yerusalem Because he was nigh to Jerusalem. dan mereka menyangka bahwa kerajaan Allah akan segera kelihatan. And because they thought that the kingdom of Yahweh should immediately appear. Murid-muridnya menyangka bahwa kerajaan sorga itu ada di dunia lahiriah. The disciples thought that the kingdom of Yahweh or the kingdom of heaven will appear on earth. Ya, lanjutkan ayatnya 12. Maka Yesus berkata, He said, therefore, ada seorang bangsawan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ. a certain nobleman went into a far country to receive for him a kingdom and to return. Ya, siapakah bangsawan ini? Who is that nobleman? Adalah Yesus, bangsawan yang datang dari sorga. Is Jesus who came from heaven. Datang ke dunia ini He came upon the earth membawa modal yang paling mahal, paling berharga dari surga. and he bring the most precious, the most highly prized capital from heaven. Adalah nyawanya dan darahnya sendiri It is his own life and it is his own blood untuk membeli setiap umat manusia dari perbudakan iblis. to buy everyone, every humankind from the salvation of the devil. Dan kita semua orang yang percaya And we are all believers, dibeli dengan harta yang termahal dari kerajaan surga. has been bought by the most precious asset of the heaven, Yaitu nyawa dan darah. which is life and blood Darah dari Tuhan kita Yesus Kristus. of Jesus himself. Dikatakan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ. It was said that he went to a far away country to become king over there. Negeri yang jauh itu adalah surga. The far away country is heaven. Karena semua negeri yang ada di dunia ini tidak ada yang jauh. For every country upon the earth is not far, far away. Dengan pesawat dimanapun negeri itu mudah untuk dijangkau. With an aeroplane, we can reach that countries. Dan kapan bangsawan ini kembali? And when will this nobleman return? Kapan dia pergi ke negeri yang jauh? And when he went to the far away country, Setelah Yesus mati, bangkit, it was after his crucifixion and his resurrection. pergi ke negeri yang jauh He went to a far away country saat dia naik ke surga. when he can ascend to heaven. Saat Yesus naik ke surga, saat itulah dia dinobatkan menjadi raja di atas segala raja dan Tuhan di atas segala Tuhan. When he ascended to heaven, it was the time he is crowned as king over kings. Dan dikatakan di situ And dan setelah itu baru kembali. And it is stated that afterwards he will return. Kapan bangsawan itu kembali? And when will that nobleman return?
Ada dua hal. There is two things. Setiap orang setelah dia meninggal, Everyone, after he closed his eyes, Yesus sudah kembali bagi dia. Jesus has returned for him. Yang kedua adalah kedatangan Yesus yang kedua kali kembali dari sorga. Turun dari sorga, turun di atas bukit Zaitun. Dia menjejakkan kakinya, maka terbelahlah bumi. Tempat di mana dia berpijak, kata firman Tuhan. The second time will be the second coming when Jesus himself put his foot on the earth and the earth will be split into two as the words of God has stated. Lanjut. Let us Ayat. continue. Ia memanggil 10 orang hambanya. And he called his 10 servants. Siapakah hamba-hamba ini? Who are these servants? Orang-orang Kristen yang sudah dibaptis air, Those are the Christian has been baptized into water dan kedua dibaptis dengan Roh Kudus. and was baptized by the Holy Spirit. Mereka menjadi hambanya. They automatically become Jesus' servant. Sebelum dibaptis Roh Kudus tidak bisa menjadi hamba. Before being baptized by the Holy Spirit, they cannot become his servants. Ya. Dan memberikan 10 mina kepada mereka, katanya. And delivered them 10 pounds and said unto them, Pakailah ini untuk aku berdagang sampai aku datang kembali. Occupy till I come. Ya. 10 mina itu sebenarnya apa? Ayo, yang di sini mau bantu jawab. What are the 10 pounds? What is actually the pounds? Yang di rumah 10 mina ini apa? Those who are in your homes, what are these 10 pounds? What are these pounds? Di sini ada Kota. Kota komandan. Do anyone of here knows what these pounds? 10 mina ini adalah waktu hidupmu. These pounds is your lifetime. Ada 5 mina waktu hidup orang itu. There are also 5 minas is the lifetime of that person. Ya. Kita lanjutkan. Let us continue. Akan tetapi orang-orang sebangsanya yang membenci dia, But his citizens hated him. orang sebangsanya Yesus itu adalah orang-orang yang sudah percaya tadinya. The citizens, Bukan hanya orang Yahudi. these citizens are actually those who has believed in Jesus Lalu mengirimkan utusan menyusul dia atau Yesus and sent a message after him saying, untuk mengatakan, kami tidak mau orang ini menjadi raja atas kami. we will not have this man to reign over us. Banyak orang Kristen yang sudah percaya, Many of the Christians that already believed, sudah dibaptis Roh Kudus, already been baptized by the Holy Spirit, sudah dibaptis air, already baptized by the water baptism, sudah melakukan perjalanan bersama Yesus. already joined along and walk with Jesus. Setelah itu mereka murtad. And after that, they refused the Lord. Mereka tidak mau Yesus menjadi raja atas hidup mereka. They do not want Jesus to become the king over their life. Mereka ingin hidup diri mereka sendiri adalah raja atas hidup mereka. They want to live their life as if it's their own. Ya. Dan terjadilah And happened ketika Yesus kembali, that when he was returned, setelah Yesus dinobatkan menjadi raja, having received the kingdom, Yesus menyuruh memanggil hamba-hambanya then he commanded these servants yang telah diberinya uang itu to be called unto him, untuk mengetahui
berapa hasil dagang mereka masing-masing. To whom he had given the money, that he might know how much every man had gained by trading. Jadi kita semua akan dituntut, So every one of us will be held accountable. akan dimintai pertanggungjawaban. Every one of us will have to give responsible report. Selama kita hidup di bumi ini, As long as we live on the earth, yang adalah milik Tuhan Yesus Kristus, which belongs to Lord Jesus, apa yang kita hasilkan what things that we have done untuk Tuhan? for the Lord. Yang pertama, orang yang pertama datang dan berkata, Then came the first saying, Tuhan atau Tuhan di atas segala Tuhan, karena Yesus kita adalah Tuhan di atas segala Tuhan. Master, because Jesus is the master above all masters. Mina Tuhan di atas segala Tuhan, yang satu itu Thy pound telah menghasilkan 10 mina. had gained 10 pounds, Artinya maksimal. means maximal. Kata Yesus kepada orang itu, And Jesus said unto him, baik sekali pekerjaanmu atau perbuatanmu itu. Well, you good servant, Hai hamba yang baik, because you has been faithful engkau telah setia dalam perkara yang kecil. in a very little. Jadi perkara yang kecil adalah hidup di bumi ini. The small matters is living upon the earth. Di bumi ini tidak ada perkara yang besar. On the earth there is no big matters. Karena itu, terimalah kekuasaan atas 10 kota. Have you authority over 10 cities? Lanjut. Let's continue. Dia menggunakan waktunya dengan baik untuk meniagakan waktunya uang mina. Dan dia diberi kuasa untuk 10 kota di kerajaan sorga. He uses his time well to trade so that he's been given authority over 10 cities. Datanglah yang kedua dan berkata, And the second came saying, mina Tuhan telah menghasilkan 5 mina. Master, thy pound had gained 5 pounds. Dia menggunakan waktunya 50%, dia dapat 5 kota. He uses his time 50% and gained 5 cities. Lanjut. Let's continue. Dan hamba yang ketiga datang dan berkata, And another came saying, Master, Tuhan inilah mina Tuhan. behold, here is your pound, Aku telah menyimpannya dalam sapu tangan. which I have kept laid up in a napkin. Orang yang ketiga The third one menyimpan dalam sapu tangan uang mina. just kept the pound in a napkin. Apa sapu tangan itu? What does a napkin represent? Kehidupan daging. It is the fleshly living. Jadi waktu dia pakai hanya untuk kepentingan daging dan lahiriah. So his time he spent only for fleshly things. Sebab aku takut For I feared you, akan Tuhan. for I feared you. Takut yang salah. A wrong kind of fear. Kalau dia takut, sudah tahu tadi dia bilang niagakanlah. If he feared the Lord, he knows that he should trade the pounds. Tetapi dia takut, dia malah menyimpan modal tersebut. But because that he feared, he kept the pounds in a napkin. Dan dia menuduh Tuhan macam-macam. And he accused the master of doing the wrong things. Karena Tuhan adalah manusia yang keras. Because you are an austere man. Memang betul Yes, it is somehow right. firman Tuhan berkata, The words of God says, perhatikanlah pay attention to juga kekerasan Tuhan. the austere of the Lord. Tetapi Tuhan, Yesus berkata, But Jesus says, aku rendah hati, I am lowly at heart aku lemah lembut. and meek. Tetapi di ayat lain juga dikatakan perhatikan juga kekerasan. But on the other verse, it was stated that
pay attention to the austere man. Tuhan mengambil apa yang tidak pernah Tuhan taruh. You take up that you laid not down, Dan Tuhan menuai apa yang tidak Tuhan tabur. and reap that you did not sow. Adalah tuduhan kepada Tuhan. It is an accusation to the Lord. Seringkali kita menuduh Tuhan berlaku tidak adil atas hidup kita. Most of the time, we accuse the Lord being unfair to our life. Kenapa saya harus menderita? Why should I Kenapa go to cobaan, this suffering? kenapa cobaan ini silih berganti tidak pernah berhenti? Why this trial and tribulation come all over and keep coming to me? Kita menuduh Tuhan We accuse Lord tidak adil, unfair and unjust, keras. austere. Orang-orang yang tidak mau mentaati Tuhan, begitulah pola pikirnya. Those people that do not want to obey the Lord has that kind of mindset. Dan kata Yesus kepada orang itu, And Jesus said unto him, hai hamba yang jahat, You wicked servant, aku akan menghakimi engkau menurut perkataanmu sendiri. I will judge you according to what you say. Engkau sudah tahu bahwa aku adalah orang yang keras. You knew that I was an austere man. Bukan hanya keras, Allah adalah api yang menghanguskan. It is not just austere, Yang but tidak taat pasti hangus. the Lord is a consuming fire. Who does not obey will be consumed by him. Yang mengambil apa yang tidak pernah aku taruh, Taking up that I laid not down, dan menuai apa yang tidak aku tabur. and reaping that I did not sow. Padahal hidupnya adalah milik Tuhan. In fact, his life is God. Kalau dia punya istri, Tuhan yang beri. If he has a wife, he was given by Dia the punya Lord. anak, Tuhan yang beri. If he has children, his child Dia was punya- given by the Lord. Dia punya harta, Tuhan yang beri. And his assets and his richness is given by the Lord. Dan hidupnya sendiri adalah milik Tuhan. And his life himself is the Lord's. Dan waktu adalah juga punya Tuhan. And the time is also the Lord's. Jika demikian, mengapa uangku itu tidak kau berikan kepada orang yang menjalankan uang? If that's so, why you do not give my pounds to those who trade my pounds well? Ingat waktu yang diberi oleh Tuhan kepada kita, kalau kita tidak pakai waktu untuk Tuhan, yang akan terjadi kita baca selanjutnya. Maka sekembali aku dapat mengambilnya serta dengan bunganya. That at my coming I might have required mine own with usury. Kata bunganya, engkau harus melakukan sesuatu untuk hal-hal yang rohani. The usury means that you have to do things which are spiritual. Lalu katanya kepada orang-orang yang berdiri di situ, And he said unto him that stood by, ambillah mina yang satu itu daripadanya Take from him the pound, dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 mina itu. and give it to him that had 10 pounds. Ya. Siapakah orang yang kita lihat dari 10 dapat satu bonus satu kota, jadi 11 kota. From let us examine that Yeah. from 10 he got another one, so it become 11 cities. Jadi kalau orang yang engkau bawa, So if the person that you bring, dia bisa menjadi level hamba, he can become a servant, dia memberontak, he disobey you or rebel against you, kotanya akan dijadikan bonus untuk engkau. his city will be subdued to you. Jadi 11 kota. You will receive 11 cities. Lalu orang-orang bilang, Tuhan dia sudah punya 10 kota. And those people say to him, Ya, Master, he had 10 pounds, 10 cities. ya. Lalu Yesus berkata, For I say unto you, jawab Yesus, aku berkata kepadamu, setiap orang yang mempunyai kepadanya akan diberi. that unto everyone which has shall be given. Mempunyai apa? Have what? Mempunyai usaha bekerja bagi Tuhan. That- Akan Tuhan tambah-tambahkan apa yang kau perlukan. That has
and put effort for the Lord will give you more than what you will require. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, And from him that has not, tidak mempunyai usaha, pekerjaan, bekerja bagi Tuhan, that does not even put effort for the Lord, daripadanya akan diambil. even that he had shall be taken away from him. Sehingga orang itu menjadi tidak bernilai. And that person will become valueless. Juga apa yang ada padanya diambil. And that he has shall be taken away from him, Ya, yaitu hidup kita itu sendiri. which is our own life. Lanjut. Let us continue. Akan tetapi semua seteruku ini, But those mine enemies, kalau kita tidak mau taat kepada Tuhan, if we disobey the Lord, tidak mau melakukan firman Tuhan, we disobey his words, kita semua menjadi seterunya. we will become his enemies. Kita akan menjadi orang yang tidak suka akan Tuhan. We will dislike the Lord. Yang tidak suka aku menjadi rajanya, Whom, which would not, I should reign over them, bawalah mereka kemari, bring hither, bunuhlah mereka di depan mataku. and slay them before me. Dihukum Being punished dan dilemparkan ke neraka. and being cast away into the hell. Jadi jangan engkau egois So let you not be selfish menggunakan waktu yang diberi oleh Tuhan to use your time for the Lord, hanya untuk kepentingan dirimu sendiri. for your own personal matters. Ingat, hidupmu adalah milik Yesus. Remember, your life belongs to Jesus Karena engkau sudah dibeli dengan harganya yang mahal. because you have been bought by his highly prized Dan blood. setelah mengatakan semuanya itu, And after he has said everything, Yesus mendahului mereka Jesus dan meneruskan perjalanannya ke Yerusalem. went before ascending up to Jerusalem. Ya, saat ini Let us now, penulis firman ini the writer of these words of God, akan memaparkan, will explain, akan mengajar lebih langsung. will teach us directly. Kami hanyalah hamba-hambanya. We are just servants. Very full impressions. Ini adalah saatnya kebenaran disingkapkan supaya setiap mata terbuka. Katakan amin. Haleluya. Haleluya. This is the time that the truth shall be revealed, so every eye shall see. Before and the granius. Ada banyak sekali gulungan-gulungan kitab di alam roh yang sedang malaikat bawa. There are many scrolls in the spiritual realm that the angel bring forth. For a sign, Evrelie tetraial. Nah, ini adalah cetak biru daripada kota-kota, bangunan-bangunan rohani yang akan dibangun para arsitek. These are the blueprints of the cities that will be built by the architects. Hagrala ibiasing to Ya, Feniar. surga sedang mempersiapkan rancangan bangunan. Heaven is preparing the design to build. Hayosol and praying imperfect. Dengan standarisasi surga. With the heaven standard. Hanani and Hebrews Ya, to ada tries. 7 malaikat yang sedang membawa 7 rancang bangunan yang ada di tangan mereka. There are 7 angels that bring the 7 designs in their hands. Hanonovring havralas idegra. Di dalamnya ada denah daripada kota-kota yang akan dibangun. Inside the blueprints, there are maps, designs of the cities that will be built. Heveria, Hihem and Senara. Ini akan diberikan kepada mereka ahli-ahli bangunan yang sedang dipersiapkan Roh Kudus untuk beroperasi di dalam dimensi kerasulan. This will be given to them of the Holy Spirit that operates in the spiritual dimension. For a logling imadim ifora. Sehingga dimensi kerasulan ini
bisa menjadi nyata di tengah-tengah gereja sekarang. So this apostolic dimension will become more evident in the midst of churches. Safarias Hanamai Atraila. Di belakang daripada 7 malaikat yang membawa gulungan daripada rancang bangunan, Behind the 7 angels who bring forth the blueprints, Harologli Esparanarim. ada banyak kereta-kereta kuda malaikat membawa material-material ilahi. there are many chariots of the angels that brings the spiritual building materials. Hanomoiling Kavra Sarira. Ini adalah material-material surga untuk membangun kehidupanmu. Terima. Hallelujah. Haleluya. These are the heavenly building materials to build up your life. Receive them. Fenanai Alayemai. Roh Kudus sedang membangun sekolah-sekolah untuk para ahli bangunan dilatih. Holy Spirit is building schools for the builders to be trained. My fast in Hanagrais. Ini adalah waktunya orang-orang dilatih menjadi ahli-ahli bangunan yang handal. These are the time for people to be trained to become an experienced builder. Magralas in Yepium to fear day. Kota-kota di alam rohani akan dibangun. The cities in the spiritual realm will be built. Herefol Fiferings Nomnet. Karena kerajaan Allah terdiri dari wilayah, Because the kingdom of heaven has territory. Halo Fortogrie. di dalam wilayah ada bangunan-bangunan yang akan dibangun. And inside those territories, there will be buildings that will be built. Haporo standing I vihiria. Ya, surga punya standar untuk bagaimana cara membangun dan ini yang akan dikembalikan ke dalam rumah Allah. Heaven has heaven's standard that how to build, and it will be given back to the kingdom of heaven. So beauty flame in minor. Ada banyak bangunan-bangunan yang dibangun dengan pola yang salah. There are many buildings was built but wrongly built. Horosal I vihegraib. Banyak kota-kota yang ditata dengan keliru. There are many cities are being designed but wrongly designed. Hano moiring felas I ditrais. Ingat ketika Salomo membangun bait Allah itu ada satu rancang bangunan yang sangat jelas. Remember, when Solomon built the temple of God, there was a precise design. Me fai kom ferenal. Karena apa yang di bumi ini akan menjadi gambaran yang di surga. Because what is upon the earth is a resemblance of what is on the heaven. Peranagling for on the green. Sehingga apa yang di bumi menjadi seperti apa yang di surga. So what is on the earth is becoming as if in the heaven. Perafuls I wine dinner. Ada begitu banyak material-material ilahi sedang dibawa. There are so many spiritual building materials are bring forth. Rivers I hear restore. Batu-batu permata, emas murni, batu-batu mulia itu sedang dikirim dari surga. The gemstones, the pure gold, and the precious stones are being sent from heavens. Heromoiling I will enseraya. Bukan hanya untuk membangun rumah-rumah, gedung-gedung, tetapi untuk membangun kota-kota. Not only to build buildings, houses, but to build cities. Resikrio I wahanarum. Bangun generasi yang baru. Rise the new generation. Ibrani 11 ayat 10. Hebrew 11 verse 10. Sebab ia menanti-nantikan kota yang mempunyai dasar. For he looked for a city which has foundations, Yang direncanakan dan dibangun oleh Allah. whose builder and maker is Yahweh. Hefors ekan reis.
Ini waktunya standarisasi surga ditegakkan kembali. This is the time for heaven's standard being redefined. Hono trailing, Zovoring, Ferrari. Ini waktunya kehidupanmu yang tidak punya standar sekarang dikembalikan kepada standar ilahi. This is the time that your life that has no standard being reclaimed to the godly standard. Hamon regling in Sersam, I win to thrice. Ya, ada yang mendengar pesan saat kebenaran ini disampaikan saat ini hidupmu sedang kacau balau, tidak beraturan. Those in the midst of you who hear this message, your life is in a mess. Para saling, I for to the Grea. Engkau dijerat dengan begitu banyak masalah-masalah dan depresi. You are being tangled up into so many problems and you got depressed. Sarah daring if you're the two of ya. Ya, ada begitu banyak masalah keluarga terjadi. There are so many families problem occurred. Halasam anggraira. Dan kau berpikir jikalau engkau pergi atau kabur dari rumah masalah akan selesai. And you think if you run away from your home, everything will be solved. Anai ingri I will sedeo. Saat ini dengarkan firman dari rumah Allah. Right now, listen to the words of God from the house of the Lord. Phonom apresa idinterum. Hidupmu berantakan karena tidak dibangun dengan pola dari rumah Tuhan. Your life is in a mess because your life was not built upon the pattern of the Lord. Alhaim impratri. Jangan pergi dari rumah, jangan kabur dari rumah. Do not flee from your home. Haloyurt and adeskriat. Dengarkan kebenaran supaya hidupmu yang berantakan dipola oleh rumah Tuhan. Listen to the truth and the righteousness so that your messy life will be patterned well from the Lord. Horoligri ivens tredemainam. Roh Kudus sedang mau membangun rumah-rumah bahkan kota-kota. Holy Spirit is trying to rebuild houses and cities. Halonom egredistion. Saat ini dengarkan kebenaran ini supaya kehidupanmu ditata dan dibangun. Right now, listen to this righteousness so that your life will be administered well. Yang akan dibangun adalah pribadi-pribadi anak-anak Tuhan. Those who will be built are the children of the Lord. Sesuai yang dikatakan di Matius. Kamu adalah kota yang terletak di atas gunung. As being said that you are a city upon a hill. Silakan multimedia tampilkan ayatnya. We'll let the multimedia to show up the verse. Menadaing ingrevoi truasti. Surga sedang bergerak melepas material-material secara ilahi saat kamu mendengar firman. Heaven is moving towards you to release the spiritual building materials as you listen. Halonom ing aivel tregria. Saat engkau mendengar firman ini dan kau mencatat, kau sedang mengambil material-material surga untuk membangun. When you listen to these words of God and you take notes, you are taking up the spiritual building materials to build your life. Matius pasal 5 ayat 14. Kamu adalah terang dunia. Matthew 5 verse 14. You are the light of the world. Kota yang terletak di atas gunung A city that is set on a hill tidak mungkin tersembunyi. cannot be hid. Ingat bahwa dunia roh, kehidupan rohmu Please remember that the spiritual realm, which is your spiritual life atau wilayah rohmu or your spiritual territory, adalah kehidupanmu itu. it is your own life. Jadi di dalam kehidupan rohmu lah, In your spiritual life, kota-kota ya tersebut didirikan dan dibangun.
the cities will be built. Ya, di sini dikatakan kamu adalah yang pertama adalah terang dunia. You are the light of the world. Kedua, kamu adalah kota yang terletak di atas gunung. Secondly, a city that is set on a hill. Kita mempunyai dua wilayah. We have two realm. Yang pertama wilayah jasmani. The first one is a physical realm. Semua apa yang engkau bisa miliki, hak milikmu di muka bumi All the things that belongs to you upon the earth itu adalah wilayah lahiriamu. is your physical realm. Semua seseorang memiliki tanah misalnya berapa juta hektar di bumi itu wilayah lahirianya. Everyone who has land, how many acre it is physical realm. Punya berapa banyak perusahaan, pabrik, rumah, uang, tabungan, itu wilayah jasmani aja. Having many factories, savings, it is all physical realm. Demikian juga dengan wilayah rohmu. It is so with your spiritual realm. Wilayah rohmu itu sangatlah luas. Your spiritual realm is very vast. Contohnya orang-orang berkata, For example, people say hatinya his heart, atau keinginannya his desires ingin memeluk. would like to hold the world. Artinya tidak pernah puas It means cannot be fulfilled, cannot be satisfied dengan apapun juga. with whatever it is. Lalu ada ungkapan, And there is a saying, dalamnya lautan the depth of the sea dapat diukur. can be measured, Hati orang siapa tahu. but the depth of one's heart, who Jadi knows? begitu dalam It is very deep, wilayah roh the spiritual realm manusia. of human. Betapa luas. It is vast. Contohnya, For example, bumi hanyalah tempat tumpuan kaki Tuhan. the earth is only a stepping stone for the Lord, Tapi Tuhan bisa bertakhta di dalam hati kita. but the Lord can reign in our heart. Yang maha besar, yang maha mulia, yang maha tinggi bisa tinggal dalam hatimu. The Almighty, the highest Lord can live and stay in your heart. Bumi ini hanya seperti setitik debu This world is only just like a bila dust. dibandingkan dengan luasnya alam semesta. In comparison to the scale and vast of this universe. Tetapi dunia rohmu But your spiritual realm bisa sebesar planet-planet. can be as big as planets. Bergantung berapa luas engkau membangun rohmu. Depends on how big you build your spirit. Memperluasnya, To expand it, memperlebarnya, to widen it, memperdalamnya, to deepen it, dan ketinggian. and his height. Preferring I am predestined. Siapa yang mau dijadikan oleh Roh Kudus ahli-ahli bangunan? Who among you would like to be made by the Holy Spirit as an experienced builder? Ya, yang lagi nonton di rumah, yang mau dijadikan ahli-ahli bangunan oleh Roh Kudus. Prefers LAMPU the Grians. Mari bersama-sama membaca dari 1 Korintus 3 ayatnya yang ke-10. Let us all read from 1 Corinthians 3 verse 10. 1 Korintus pasalnya yang ketiga, ayatnya yang ke-10. Demikian firman Tuhan. Sesuai dengan kasih karunia Allah According to the grace of Yahweh, yang dianugerahkan kepadaku, which is given unto me aku sebagai seorang ahli bangunan yang cakap. as a wise master builder. Paulus berkata bahwa dia adalah seorang ahli bangunan yang cakap. Paul said that he is a wise master builder. Membangun bangunan-bangunan rohani. Build the spiritual buildings. Telah meletakkan dasar. Has laid the foundation.
Dan orang lain membangun terus di atasnya. and the other built upon it. Tetapi tiap-tiap orang harus memperhatikan bagaimana ia harus membangun di atasnya. But let every man take heed how he built thereupon. Harolugridem penadrea. Tidak ada orang yang cakap dihasilkan tanpa belajar. There is none who is mastering something without learning anything. Forograin avaras ale enhab. Pengetahuan yang terkunci dalam kitab Daniel sedang dilepas ke atas muka bumi. The locked knowledge in the book of Daniel is being released upon the earth. Sevararing aipering tedum nayo. Supaya gereja dapat membangun kota-kota di alam rohani. So that churches can build cities in the spiritual realm. Forologling saverian ay anamaria. Jikalau kamu mau diajar secara supranatural, kamu akan menjadi ahli-ahli bangunan yang cakap. If you would like to be taught spiritually, then you'll become a master builder. Henomoiling through a perastra. Seorang ahli bangunan yang cakap itu dapat memperhitungkan segala sesuatu sebelum dibangun. A master builder can calculate everything before it is built. Halo moining aives pravla ay adam barena. Menghitung biaya anggaran untuk membangun. To calculate the cost to build. Feresigri aivente denar. Bukankah firman Allah berkata, kalau seseorang membangun tidak menghitung lalu tidak bisa menyelesaikannya, dia akan dipermalukan. Is it not that the word of God has stated that if someone builds something but cannot finish it, he will be put to shame? Peralengling tefaras aditru. Jadi sebelum membangun sesuatu, So harus before, dihitung segala sesuatunya. so before you build anything, you should calculate everything. Hanomoiri aives en egreo. Hari ini Roh Kudus akan mengajar bagaimana kamu menjadi ahli bangunan yang cakap. Today, the Holy Spirit will teach you how to become a master builder. Re all am trudu catering. Sehingga apa yang engkau bangun dapat presisi. So that whatever you build will become precise. Here loss to on a fee. Biaya yang dikeluarkan sesuai dengan apa yang diperlukan. And the cost is justifiable. Rolokli grenase. Semua dimulai dari membangun diri sendiri. All started from building oneself. Dimulai dari 1 Korintus 14 ayat 4 bagian. All start from 1 Corinthians 14 verse 4 part A. Horolotring de fera. Firman Allah berkata, barang siapa berbahasa roh, ia membangun dirinya sendiri. The words of God has stated that whoever speak in tongue build himself. Ya, siapa yang berkata-kata dengan bahasa roh, ia membangun dirinya Amin. sendiri. He that speak in an unknown tongue edified himself. Helegra en ivernetra. Kamu akan diajari bagaimana cara membangun dengan cara yang terbaik. You will be taught how to build the best way. Para nadring aivel tredestra. Murid-murid berpikir bahwa kerajaan Allah itu lahiriah, bangunan lahiriah. The disciples thought that the kingdom of heaven is physical and a physical building. Perevelding aivel to degrees. Kerajaan Allah adalah bangunan di alam rohani, kerajaan di alam rohani. But in fact, the kingdom of heaven is a spiritual building in the spiritual realm. Foronokli aivel sing intrais. Infrastruktur rohani, bukan infrastruktur lahiriah. Spiritual infrastructure, not physical infrastructure. Foyonoim immaili eskrao. Jadi membangun suatu kota di alam rohani
dimulai dari titik yang pertama, membangun dirimu sendiri. So in building a city in the spiritual realm starts from building yourself. For locally and restless, Mari bersama-sama membaca Yudas 1 ayat yang ke-20. Let us all together read Judas 1 verse 10. akan tetapi kamu So Judas 1 verse 20. akan tetapi kamu, But you, beloved, saudara-saudaraku yang kekasih, my beloved brethren, bangunlah dirimu sendiri build up yourselves di atas dasar imanmu yang paling suci on your most holy faith, dan berdoalah dalam Roh Kudus. praying in the Holy Spirit. Jadi berdoa di dalam Roh Kudus Praying in the Holy Spirit adalah menggunakan bahasa roh. is using your spirit, it is using your spiritual language, speaking in tongue. Dan itu sedang membangun diri di atas iman yang paling suci. And it is building yourself on the most holy faith. Artinya tanpa motivasi sendiri. It means purely, not motivation. Harologli anperianas. Ada begitu banyak orang membangun dengan cara yang salah. There's so many people built but wrongly built. Harologria aivestradagiria. Ya, ada banyak kota-kota di dunia yang dibangun dengan pola yang salah. There's so many cities being built upon the earth but with the wrong design. Halo degri eivantrausa. Ya, bangunan-bangunannya begitu berantakan, tidak tersusun. The buildings are not patterned well or not in orderly well. Hanamailang tredengling isora. Kota yang baik adalah kota yang terpola. A good city is a well patterned in orderly way. Foronotri vales entrekli. Tetapi sebelum engkau dapat mempola satu kota, engkau harus dapat mempola dirimu sendiri dulu. But before you can pattern in an orderly way, you have to be able to pattern your own life. Hanonovri aibing teda. Sederhananya adalah seseorang yang tidak dapat memimpin dirinya sendiri, tidak mungkin dapat memimpin orang lain. In simple terms, one that cannot lead oneself cannot lead others. Savoyor tudugraim immeiteasa. Firman Allah berkata, seorang yang tidak bisa memimpin keluarganya sendiri, tidak bisa memimpin jemaat. The words of God says that if someone cannot lead his own family, cannot lead the congregation. Forologli espar indigranov. Nah, firman Allah berkata, bagaimana dia dapat memimpin umat Allah atau jemaat Allah, sedangkan keluarganya sendiri tidak dapat dia pimpin. The words of God said, how come he can lead the congregation? But in fact, he cannot lead his own family. Hanonovri sagre endeklia. Hai kamu ahli-ahli bangunan yang sedang disekolahkan Roh Kudus. Hey you, the master builder that is being taught by the Holy Spirit. Hayo for al esevraira. Pahami dimensi membangun bersama dengan Roh Kudus. Understand this dimension to build with Holy Spirit. Koyo notru selavim impravirda. Material-material untuk membangun secara roh ada di rumah Tuhan. The materials to build in the spiritual realm is in the house of the Lord. Hayo noim impreving iskayali. Dan material dikirim karena ada orangnya Tuhan di dalam rumah Tuhan. The materials being sent because there is the people of the Lord in the house of the Lord. Haramailas anrifera concrum. Saat engkau membangun kehidupanmu, engkau memberikan dirimu terlebih dahulu dibentuk di dalam rumah Allah. When you build yourself, you have to give yourself being formed in the house of the Lord.
Hene mailai ere grastia sova. Karena yang awal sekali harus engkau bangun adalah kehidupanmu. Ini adalah pada tingkat dasar. Because the very first thing that you have to build is your own life. Because it is the very basic foundation. Titaring